Acabamos de poner este push button a esta Ford Explorer 2013 con teclado en combinación. Si se te queda la llave o algo, tú puedes prender tu vehículo mediante este teclado, es decir, poder abrirlo y encenderlo. Vamos a pasar aquí para que se vea. ¿Está tirado ahí? ¿No está tirado? Se paró. Ahí vemos como él puede encenderse. Pisamos el freno, le damos, enciende. Push button con su teclado de combinación en esta Ford Explorer, aquí en Cartel Nuevo.